Drimre sé, Cearcéal, letter number 6, le Garó Cuilche. Bhí meid na an gnách ag nua. Jédi haar bar lé ar scoil, áit gnóhí si dúisina agus gradam. Bhí daimeici cuasaí leiis a leanúint mar garan bheitthe. Nuair a bhí si 5 bliana déag díos, tháinig si a móthar ag dul a léig le díthimhne agus marúil. A dasa páire cheap siad gur stras ba chúis leis. Ach le himimeacht aimsire ba léir gur bheasa an cás. Hep ar a cuimhne. Mear cin a bhíú bio agus éireach, hui galar Alzheimer ag gion orthaí, agus déalaí a haigne sa chiú. Bheadhar den níomh an dá bhliain a haisí ag féachaint ar a móthar ag me os a cóir. Brisú crí agus cua, cruaitan an tail. Caitheadh si uair éigean sa tóthaí, gach iireacht a dhéanú déileáil le míthláinte sa phobal. Ba cheacat ó bhean a thathar. Níor gnóigh sé a lán, agus beol dó nach méadh ar a hamas airgid a thur ar fáil don síl a bhí bartaithe ag níomh. Más é sin de bhlinlóid dheomaid bealach éigean a dúirt sé. D'oibrigh níomh go dtíon díthleach, hinne si go daingean lena míon a bheith ina dochtúr. Leis si gach cápéis agus gach leor a bhí ar fáil ar a ngálar marfach sin. Himán na smuinte a bhí aici ar an bín a dulling a móthar, fuinniúdí leanúint leis an scoilíocht. Bhí a gairí léhí, bhfuil gach múnteoir an dúireachta agus an tim a léirí si ina cuid ibre. Ach bhí scoláire nó gó a cheap go ndeathí si ar fór, agus nach raibh seans acuas gradam a gnóthú. Orthu sin bhí ógearr ar bheanam Joe Dolan, maistín scanrúil. Trónóna ar a slíomhhaile, tháinig Joe Dolan suas léi. Thosaigh sé ag cur isteach orthaí. Scap sé a cuid leor, agus rud sé grim orthaí, fanóideach cruúálach. Ligdom ar sa níomh go haglach. Fág mar sin é, lig de níomh agus ná bhain léi. Fergal mar ré, stúchach ord tuigeartha aclaí a bhí ag caint. Lad cinálta a bhí an, captéan ar uireann pelle na scoile. Lig léi agus as go brach leat. Céthir tasa. Imi leat nó curthaí ma háirde bésa ort. Níor thuúlaí Fergal. Imi Dolan bí ar de lí. Jimmy Dolan leis ag malachtaí agus ag ascaní. Faoin am seo, bhí na deora go phras le níomh. Bhí si ag cruith. Anis sin níomh, tá gach rud in ord. Tá an clasí sin imithe, agus ní thuirtí sé isteach orta ríis. Ballói méad a heilóir, agus fága mé a bhála tú. Glenn níomh na deora agus mangú orthaí. Bhí si slán faoi dhearú. Dás cárdas idir an bhirt, agus bevinnic le chéile iad. Fergal ina hasantóir sa scoil féin agus ar a móthar bhaile. Bhí gá thaobh leis an scéal. Bevinnic a thuidí níomh le habar bhaile argal. Feiban a matematica
no cursi changan. Fi fergal lodger agus muinach a barca mar Fi níomh ciúin suúnach agus géir sa rang. De réir chéile das an nasc ataru. Tháinig seachtain na scrúdaithe. Bhí níomh nervhíseach agus bur. Bhí gacrad ag bra a teachtain seo. Thug fergal misneachtí. Tá sé agat. Is tasa an duine is cliste dar bhfuil mé lé riú. Bé an lá leat gan doubt bhí. Fuil siú na turthaí a man fór. Jéirí léi. Bhí scoláireachta búte eici. Bhí fergal lena hais. Rinne tú a níomh sesin, agus cór áthas ó chlúis go tlús. Bhí sagam go néireú leat. Thug sé chríosteachtí. Ní níomh bhhain a bhí an rá. Seachtain ina dhiar sin bhí scéalaigh fergal. Tháinig sé go teach níomh litir ina gcóran. Lé a níomh, lé an litir. Flab níomh le háthas. Fuair tú an rud a bhí uait. Scoláireacht sport. Oscail Villanova i Pennsylvania. Cogarges, tá sé dochmhéite. Áthas, lúgar, sonas, scréip. An sin hit túnas idir an bhirt. Bhíh níomh in átlia agus fergal is na stáitíthe. Bhí míon a grí rompu ach bíon an írin ar seara. Bhí scarú in an dóibh. Bhí dearú inis le sult agus íomnas na hóige. Áthas agus sult, cua agus uignas. Yes, fergal ag doras tí níomh an waidin chinúnach sin. Fóg siad den chéad uair. Gráim tú a stór. Gráim mé tú ón chéad lá. Gáhí mé tú go deo na nuair. Nuair a chólín i míid armar an róid, iarthaí mé ort mé a fósú. An bósaí tú mé a níomh. Bhí an saoil mór ina stad. Hí an bhirt le chéile, lámha nasca. Fóg siad a ríis. Hit deor le níomh. An sin bhris gaiire amach léi. Rishi hiag an car. Chraisi lámh leis. Freag rói mé an cheis sin I ma chéad litir thugad. Grúis an car. Bhí siamithe. Yes, fergal ag fécant an car ag imacht as ráirc. Gár sé. Dalthú sé leis an litir sin. Thosaigh fergal ar a thuid stiléir I Villanova. Thuaigh sé le cuasaí gnó. Bhí sé deachar, staidear, léachtaí. Ach bhí an sport aige freisin, agus thug sin faoisiú dó. Bhí sé de hír ag smaoinú ar an waidin sin, agus an car ag gceata tí níomh. Dan sé go mí aineach leis an litir. Níor tháinig sí. Scríobh sé heici, litreacha fada ag chur síos ar thaobh, a rangana na cluichí a bhí sé páirte gan tú ar a uignas in héagmas. Ní bhuair sé freagra. Faoi nollaig bhí sé críomhriste. Cad a tharla. Caithfí go bhfuair níomh a litreacha. Bhí an nasc briste. Bhí sé féin briste. Wan fergal a chéim amach
ag Villanova, agus Jerry leis post mór a áil le cólacht gró in New York. Taistilí bóthir a bhí an, agus dúrgus córas riomhairí a réiteach de cólachtaí. Agus bhí sé go mbeidh ag an job, soccer agus ciúin bhuíomhrú. Bhí muinín ag cliontaí as. Bhí níomh ina aigene a gcónaí. An lá a dag siad slán le chéile, an cheiste thuirse arthaí, na litreacha nach uairse. Lena linn sin, hain níomh tréimhse ag gabar sa chathair, a bhí sin fuair sí postáchtach an ospidéal cáiliúil i London. Hai sí ábhlíonn an sin ag gabar ó bharda go barda, aber from a bhí an, ach bhain sí taithniú as. Bhí aber háchtach aib Alzheimer's siúl i glinic fiúntach in New York. Targu áit urin a chlinig. Bin an sort ibre a bhí uhi, agus galach sí leis an seans. Tús nua. Lín sí a málaí, agus as go brach léhí ar an Atlantach. Ag macnú an Eichlán, ris míú léhí. Neadar an rá fergal a Pennsylvania fóil, nó a New York. An ra sé beon ó marmh. Dá muladís le chéile, an mé sim bé ige intí. Maidin úr fór a bhí an, agus fergal a chlí go dtí a ofaig sa dáthúr. Nuair a bhfuil sé isteach, bhí a rúnaí an ribh agus í ag déile le Castamere. Bé seo an lá a stad an dón ag Casú timpeall. Chra an forgnú, crahan ag baint macala as na fallí. Bhí pléascán le cluisteáil, an sin bunáin ag réabú an air. Amach, fág an forgnú láireach, ach réal go tríd an intercom. Bhí líonra agus anmhá thar timpeall. Rug fergal ar a bhála agus thosaigh sé ag cruith. Crathán eile, níos láidre an uair seo. Bhí ofaig urgal ar urlár a sé. Bhí sí ina hír thuúil. Leagadh an tíoláil, hit pláster. Ní ra tasc ná tuairisce ar an rúnaí tríd an deannach, an simionagar, an dorchadas. Ní ra ofaig an a heilú. Caitheadh fergal ar an urlár, bhuail a gúnan an deisc. Thosaigh sé ag lámhachán I dtreo an doras, an ceo á thoramú, an rís agus a rís eile. D'oscail sé an doras, agus amach leis go dtí an pasáiste. Tharann sé féin ar a gluúine síos an hala, a thrí ina bhéal aige, an smúit á hochtú, an dorchadas á galú. Thuaire sé fóram, cogur, gardó, stad sé ag éisteacht go géir. A bhaimí, caiimiid glúiseacht, caiimiid dul, seas suas agus tarlam, hí cailín óg ag gimpí ar a máthair. Bhí ben cromtha amach ribhe, í clúdaithe le smúit, agus a haige corfala. Hislí fergal trasna. Caiimiid imacht ón áit seo ar sesin go bog ré. Tá dan séar an. Suas leat, seo lámh chuúnta dit. Go mbeidh, ar éiglín. Smuoinní fergal. Cad a béidir leo a dhéanú
ní éiad dís ardí thór úsáid, an sin tháinig sé ga solas ag glinúint rompu. Doras, doscail sé cúsán. Darí sé an fógra, dréimre a sé. Bhí dréimre fada an ag síniú anuas. Bhí an táló. Caiimiid an dréimre seo a úsáid, níl ach an seans seo agan. Níor bhuailí an cailín. Rug sí greim chéim agus thosaí sí ag drapú síos. Réile fergal an sin, cos a runga agus greimeicí an bhean. Rinne sí mar a bhfuil sé, agus thosaí an trúr an aistar síos go talú. Síos go má leo, an méú antá leo, an raibh dal asdóibh. Cén adanis a ddír an cailín, táim tuiseach. Bí cróga, tá ag éirí go brá leat. Ní fada inis. Doscail doras go taban, agus siúd fear dóiteán os a ggóir amach. Amach libh, lean me se, tá sibh slán, tóramid ar a díomh inis. Níor fada go ric siad an talar. Gan hinne, hit plástar agus glinmh riste argal. Hit sé ina hanap, gan aithne gan orlaura. Thúla sé daoine ag bécíl, cos céimena ag rit ina ró. Dortha das, tast. Bhí níomh ag crinneú sa clinic, nuair a scartú an flanks nuachta ar an televís. Tháinig an Dr. Graham isteach agus bhailí sé an oiread le chéile. Bé gá le doctúraí is na hospidéal áitiúla amach an seo. Bígí ré ar go lí. Haimníomh na seachtaní dar gceann ag an hospidéal ag abair ar a ddíhal. Ag déile le gach sort gortú. Ina másc, bhí áthar a ag clúdaithe le bingeáin. Ní raibh anam ar a ggéine. Bhí leas anam ag na dóiteán leach dréimre a sé. Thartháil sé beirt ó bhás in am an gátar. Bart cróga gan smaoinú ar féin. Curú faoi obráidé, ach ní raibh dóchas ag an mán lia go dteochar sé slán. Níor leor an fearr focail ó hen. Bhí bó ar le ag níomh leis, agus thug sí cuairt ar gach oíche roimh imeachtaí. Spireag sí an cainte ach ba snámh in aghaidh an easa Ceannaí na seachtaní thart, agus níomh ag sclábhaíocht ó go. Bhí sí smaointe, ach bhí amaicí a riú de léach dréimre a sé. Íú sí ag tíomh na leapan ag caint leis. An tosaí leat, is fearr láidir tú. Cuidí liom, cuidú leat. Fiú focail a bháin. Gí sí de bhirúilt. Bhí an íthe ag teacht agus bhí níomh ré lena chu dibrid an lá. Is teach léithí is seomra léach dréimre a sé. Haid sí súil ar an áthar. Bhí sé sachar gan focail as, gan gíog. Hí sí, chiimiil sí lámh lena aghaidh, agus tocht lena scónach. Bhí de lú ceangail idir na bhairt faoin am seo. Bhí is go mbeidh aici, go raibh sé ag dul a leige ó lá go lá.
ar bhí seo anithe dhéirí dó, an bheiceadh sí an ládar gionné, ní éitir sí a hiileadh a dhéanamh, fóg sí ar a éidean é. Waithí sí a lámh ag síneadh suas aici, leag sé a lámh ar a grua, doscail a thuaile. Leor sé a ngach fan lag, an bósaí tú mé a níomh a ráial. Fergal, an tosa tá an, leor sé a ríis, a níomh a stórin an bósaí tú mé. Fergal, Fergal, pósaí mé tú ar siise agus na deora ag réilé. Lí fergal siar ar an airt, hitse lámh lena héamh, chuain a thuaile, teag a anál. No, fergal, no, ná fág a ríis mé.